Existen muchos modelos de módems. En este caso, instalaremos uno para slot PCI. En principio, debemos localizar el slot PCI, que generalmente es de color blanco. Luego presentamos el módem sobre la ranura PCI para verificar que coincidan correctamente. Finalmente, sujetamos el módem al gabinete de la PC con un tornillo de paso grueso. Del lado externo trasero del gabinete se verán expuestas dos conexiones, para la línea telefónica y la otra señalada como phone, o con un pequeño dibujo de un teléfono donde lo conectaremos.